Aqyawfnyaf Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baqma joe-eu guiqlanq huiq yawjawr sar, ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-euq mirnya, ngar nar-aq paqmer ler. Nymq-mr pov nar-aq maernmr baqma joe-anr, aqdui zaqnyiq zaq lawrkanq mr-eu teu aqjox lar-euq nga laer janae jeq laer daqlaeq taq-euq ler de. Maernmr baqbawq juq, heugar narhaq nmr-eu tsawrmawq tsawrkhav juq, aqdui aqkaq tsawrjeuq lawrkanq mr-euq teu aqjox lar-euq laer janyar-euq ghawqmyani kuiqganq-eu jeq nga laq. Aerkhawf ni, tiq ghaq tirghaq nae ja-euq naeq-aer tiqgar maqdur-euq ghawqmyani jar-eu jeq nga. Uiqnan heugar janaeq heu nar-aq, ganrkhoeq hawr-eu liqdzan teunyaf nyiq ghaq nae tser uiq-ir nae bofdov laf-euq janaeq-eu ler de. Nawq nae gaqtaq, nawq nae siqnya taq-euq naeq-aer dur maqdur nya laf lor laer tiqpov narhaq haw lawr. Jar-eu nar-aq tov nga. Arhu ba, naqlor kaq gawqjawq-anr nar-aq, tiqpaeqzaq taef-aer tiqpu daq-ar nae jawr-eu nga jer. Teupaeqzaq nar-aq, zaqdae tsawr paeq nga. Teupaeqzaq jawrnuq-eu teugar nar-aq, mqtav mirtsaq ghawqmawr muiq-eu mirnae, lmrboq ni daefnuq-eu nga. Teupaeqzaq taef-aer jawr jawr jawr-euq taf nar-aq, tiqnan nar-aq, oeq paeqzaq lardov nae, naqlor kaq gawqjawq teugar-anr bijawr lar laf laer sharlar-euq nga. Zaqdae tsawr nar-aq, bawrtsanq zuiqlaq myaq ngae maqmuiq ngar laer maqngeur nmr. Pu-anr tsawrhaq myaq nar-aq, yawlmr nmr dzaeq mya laer noeq-awr nae, bijawr ma laer aernaeq-aer nae bijawr lar-euq nga. Arhu tiqpaeqzaq taef-aer jawr-euq khoer, pu lafkhoer ngaq paeqzaq jawrlar-euq taf nar-aq, aqlaf tiq laf-anr lafnoer ngaq noer tsof mir durlar-euq nga. Teujuq maf nar-aq, daema bir nae mr dzaq, aqjeq yawkuir jav hawq ni, tiq ghaq tirghaq paeq bifnaeq bifnaeq-aer tiq ghaq tirghaq shaqtaf shaqtaf-aer dzaq. Aqsurghaq paeq aqjeq garkawv jav hawq ni, tiqpaeqzaq lof-aer mr mr-aer, maqcae dzaq maqcae dawr ni ghoersaq ni daef-euq nga. Arnan, dzeursar pyaev laer kur-eu tiqpaeqzaq narlar nae mawrdo dovlan-aer marbyanr yoer, ghawqmawr baeflaf-eu nuipaw yawjawf ghawqmawr jawf. Teupaeqzaq teulof nar-eu mirnae, nuijuq khoer oeq zawq nar-aq, tseursar pyaev paeq naeq-aer tiqzawq-iq maqcan taf ni bae. Teu nae, tanqpaq aqma nae naef-anr tae-aer-euq maeqtaq yaf-euq lof-aer, yawqha paeq-eu ghovkhaeq-anr saqkanr kanr pyur nae tsawqtsuif smr byaq shir, lafpir smr siq shir-awr nae sheuqceuq taq-ar nae naef-anr taeq-euq nga. Teunuiv paw lanr bimr muiq-eu laer teu oeq paeqzaq nar-aq, yawqghaq navluf saqkanr kanr pyur nae tsawqtsuif byaq shir, lafpir shir nae lafdui par paf-euq nga. Dzeursar pyaev paeq garma-anr tanqpuq hawq ni nar-aq, tiq ghaq-iq maqshar ghoer ler, tiq ghaq-iq maqngaeq cawq ler. Teunav yanr hawq ni, guvlar paq-aer nar-eu nargawr teu nar-aq, yawqghaq yawqpaeq-anr par nyawq ler-euq nga. Teumirnae, maqnar ni dzerlar-euq khoer smr paeqzaq nar-aq, guvlar nae uqcif tiq mir nar-aq, tiq ghaq-iq maqbi siqnya ni aqcir cu-aer, pu teugar-anr nae smq yar guvlir aerghaq ni kaq-eu lawrgawv tiqgawv bae jaejawr ler-euq nga. Teu taf nar-aq, teu smr ghaq paeq nar-aq, arhu lof-aer ghoersaq ni daefdzaq lar-euq nga. Teumaf smr paeqzaq jaejawr ler-euq teugar nar-aq, gawqjawq huiqdzaeq, sanqkhav khavdzaeq, teulof par ngeur mir tsawrhaq maqmyaq-eu mirnae, bawrtsanq zuiqlaq ghawqmyani jawr. Uqcif nan'ghanr maqaer ni tsawrjawr bafmaq nar-aq, uirbanq gov gov-aer daemanr daemanr maqngeur nar-aq, ghovkhaeq ghovdov maqdov ir peuq nga. Teulof par ghae hawq ni, bawrtsanq zuiqlaq khoer nar-aq, pu-anr urlar urlar-aer tsawrhaq jeqzaq-anr lavtanq lar nar lar. Arnan nar-aq, tiqjeq maqghae nya-aer, puqzaq bafmaq nar-aq, saqkanr kanr pyur nae tsawqtsuif shir, lafpir shir-awr nae, yawqha-euq nymr bae smq lanr lanr, zaqmawf hawr-eu zaq nar-aq, uirkanr nae maqbi dov ir ni bijawr, yaciv ghawqgur aqyaf dawqtawvluf uqmov maqbi jawr ni khoertav nymr lafkhoer taedav-ar nae tsawrhaq naeq-aer bijawr-euq nga. Teulof janr-euq taf nar-aq, aqdirma-aer yawdawr ghawqmawni tsoeqler, bawrtsanq zuiqlaq pu-anr lar lar-aer par shanr lar hawq ni, nymr lafnyir jawr nae joeq-eu maqngeur nar-aq, uirkanr urlar urlar-aer tsawrhaq hawr-eu jeqzaq bae maqkawf lar peuq ni baer-euq nga. Teu smr paeqzaq nar-aq, aqyawf teulof-aer tiqkhof-awr nae tiqkhof jawrka le-euq nga. Myanrlar-euq taf nar-aq, aqlawv lawv-aer tsawrzawq 13 zawq tsawrjawr 99 ghaq byanlar-euq nga. Teungae pu-anr nar-aq, aqbawr aqsur laer kur-eu tsawrlov aqlaer tiq ghaq jawrlar-euq nga. Teughaq nar-aq, mr-eu ghawqmawr kheur, nuinoeq ghawqmawr beur, ghaq arnav-ar hawq khav, tiqjeq maqyur ni bawrtsanq zuiqlaq naeq-aer cae peuq. Teqmi lef-euq bawrtsanq shaq nar-aq, yawqghaq nav naeq-aer birdzaq. Teughaq nar-aq, naef-anr bi taer-eu laer, bawrtsanq zuiqlaq-euq bawkhov khoer arbawr lafpyaq-anr sheu ceuq taq-awr nae bijav. Puzaq yawqghaq navluf teughaq-anr ghawqmawni hawjan-eu nga. Tiqnan nar-aq, aqbawr aqsur teughaq nar-aq, yaqpuir nyiq kanq deuvlaf-ir-awr nae, pu-eu lafnyir garma gar tsmr-anr ka tsov ghae-awr nae, tanqpanq aqma nae maeq-euq maqmuiq maqjaq-eu tae-aer-eu myawq khoer sheu ceuq-awr nae, lawrkanq tsov-euq nga. Aqbawr aqsur teughaq nae tov janr-aq mir puzaq baqmaf nar-aq ghawqmawr mar. Teugar nae danqbae-euq taf nar-aq, aqyawf khawf aqyawf caer yaer sawrlar. Arsiq awqlar-euq taf nar-aq, putsov aqyuif nar-aq puzaq sheuq-eu nae, aqyaf paq tiq mawr saef-awr uqduq hawr-eu aqkuir aqlaf lawrkanq-anr paftawf-awr nae, lawrkanq lawr-eu mr nga. Lawrkanq-anr lawr ghaq-euq taf nar-aq, lawrkanq yawshuif karpar. Yawshuif karpar-euq lawrkanq khoergar nar-aq, arlawr, aqyaf, aqkuiq, khaqlaq, khaqzuiq, cuifmyaef maqshir ghae-eu jeqzaq mawrkawr yafdav ghae, bawrtsanq shaq-euq bawkhov tawqdav ghae, ghovbaq nyiq pyawq-anr nar-aq, kharngeur-eu jeq-aer arbyaf byavdav ghae. Teunae arbawr deuv-anr nae aqbur aqli mawrkawr kanq-anr nae ciqtaq ghae-awr nae bijav-euq nga. Teulof janr-eu nar-aq, lawrkanq ghaq khaqdzaeq lar-eu nga jeq. Maernmr bawqbawq juq, aernaeq heu nar-aq, ardui aqkaq tsawrjeuq lawrkanq mr-eu lar-euq naeq yaq khoerkawv nga de. Heugar keuv nar-aq, jagaq naeq jir-aq ma.